Croeso nôl i chi, wel, da ni'n ôl yn y gegin, fel da chi'n gweld, ac beth da ni'n cael nesaf, Lisa? Wel, y byniau gyda'r brigyll yma a'r pecan a mel wrth gwrs. Hyfryd. Felly, mynd i ddechrau trwy wneud y toes. A mae hwn yn rhywbeth hyfryd i wneud, wedwn ni bore di Sadwrn, a yn barod i amser te. Neu hwyr cyn o hwyr. As mae'n cymryd bach o amser, as mae eisiau'r toes mae godi. Felly, mewn at hwnna, so mae 500 gram o flawd cryf, y blawd bara yw hwnna, a chi'n gorfod defnyddio blawd bara, neu bydd rhain ddim yn gweithio. A fi'n mynd i ddod i llwyed, a fi'n defnyddio'r burum sych yma, un llwyed, a tymed bach, just in case. Mewn o fe. Hefyd, Stop look. ond gwedwch bod hwn wedi bod gyda chi yn y cwbwrt am ryw 2-3 mis, a mae'n still o ffain i ddefnyddio, ond falle wedi colli tym bach o'i bywyd felly fi jyst dod i tymed bach ychwanegol i wneud siŵr. So chi moyn neud rein a ffindo mas wedyn, o, dyle ni wedi dod i tymed bach mwy. Dwi'n cweith digon ysgan. Cadw golwg ar y dyddiad. Ie, yn bendant. Ond mae fe yn para'n ffain, ond chymod, jyst dod o'ch tymed mwy. Bod rhain yn mynd i fod yn felys, mae rhaid gosod halen mewn o hyd. So, to, un a tymed bach. Achos heb yr halen, maen nhw'n mynd i fod braidd yn ddiflas. Maen nhw'n mynd i fod yn felys odyn, ond dwi ddim yn mynd dwi ddim yn fod yn berffaith. Bydd ddim yn tamwyll yn y ce. Na, yn gwmws. Felly fi'n mynd i roi troiod bach i hwnna nawr. Yr halen a'r burum ddim yn cytuno'n dda iawn. Mae'r halen yn lladd y burum. Siwrne mae dŵr yn dod mewn i gontact gyda fe. Felly ni jyst yn symud rhywun o gwmpas a wedyn yn syth mlaen i osod bach o siwgr. Nawr, ar y rysau... Ond y beth yw wedi coginio. Fi'n joio clywed chi'n esbonio'r... Ond does dim rhaid gwybod. Does dim rhaid deall. Ond mae'n help. Odi. Ar y ryseit, fi'n credu bod fi wedi llon llwy de o siwgr. Mae hwnna'n ffain, ond os chi moyn nhw fwy melys, dodwch tamed ychwanegol. Felly fi wedi dod i rhyw fath o llon llwy fwrdd fyna. A wedyn beth arall sy'n eisiau. Na gyd sy'n eisiau wedyn yw bach o lath. Nawr, i 500 gram o flawd, mae eisiau rhyw 300 mil, neu gram, yr un peth, really, o lath. Ydy llefrith yn iawn? Odi. Llefrith a lath yr un peth. Dyna fi feddwl fyna nawr. Ateb fi fyna. Gorfod i feddwl dwywaith. Hefyd sôn, oedd y risotto gynne gyda llaw yn fendigedig. Oedd yn neis, oedd. Gathen ni mwy o'r chorizo yn ystod yr egwyl, a oedd hwnna'r mel yn fendigedig. A sa'n gwybod os nes i weid gynne, ond mae jyst wneud na gyda'r chorizo a'r mel, dim ond y ddoi peth na, a bach o olew, a mae fe'n berffaith fel canapés bach. Cocktail stick bach mewn, hei, posh. Ie, mae fe'n hyfryd. Dwi wedi bod yn deud chorizo hefyd, felly yn amlwg dwi'n deud o'n anghywir. Wel, ond fam a dad yn arfer byw yn Sbaen, ac felly fi'n gyfarw. Chorizo, maen nhw'n gweud yn Sbaen. Ond dim bob man chwaith, mae'n ymrywio, felly fi jyst wedi dod i ddod i weidio fel yna. Mae'n swnio well. Bach o flawd dros y top, fel bod e ddim yn stico, a wedyn fi jyst yn mynd i dylino hwn, a mae'n teimlo yn hollol wahanol. Os chi'n gyfarwydd yn neud bara, mae dod i siwgr yno fe, yn neud yn hollol wahanol. Fi byth wedi neud bara. Byth wedi neud torth o fara o blaen. Wel, mae fe yn ddigon rhwydd, dyw e ddim yn cymryd amser, ond mae'n cymryd amser rhwng y gwahanol camau. Bydd yr ymynedd y fi, a falle... So 5 munud. Na ti fo gweud, na ti chwaith. Na, fysyn ni, na. Ond falle... So 5 munud fyna nawr, maximum. Fi'n neud lot o bethau bach o torth o bara na. Ti'n dda gyda. Ond dyna'r cam cyntaf wedi wneud. Faint oedd hwnna? Munud a hanner, 2 munud? Ti neud hwnna, Lisa. Ie, ond... Llaw rwyd y ti, just... Reit, so fi wedi dod i hwnna un ochr i orffwys, a dyma i nes i bore yma. Mae wedi codi hwyr bore yma. Chi'n gallu gweld fan'na mae wedi dwblu mewn maint, felly fi jyst yn mynd i dod â hwn mas, a chi'n gallu gweld y bubbles, a mae'r ansawdd yn newid yn llwyr. Dod i clingffilm neu siap cawod neu tea towel dros y top, cadw fe yn dwym rhywle twym, fe bod e'n neud, fe bod y burum yn anadlu ac yn creu carbon dioxide a hwnna yw'r bubbles sydd yn y toes. Felly faint o amser sydd â fi, o, ni'n orit. Fi jyst yn rhoi tylinad bach. Ie, fi'n neud buns mewn 2 funud. O, wrth gwrs ti'n gallu. Rolbren, rolio y toes mas. Lle chi'n neud jyst buns arferol gyda hwn wrth gwrs, ond ni moyn neud rhywbeth bach gwahanol, a ni moyn defnyddio mel lleol. Felly mae mel gyda fi fan hyn sy'n defnyddio yr mel yn y potel mowr na fanna, fi moyn un sy'n rhedeg. Os ydyn ni'n mwy stiff... Rynnu hynny. Rynnu hynny. Os ydw yn stiff, dwydwch mewn sosban bach, a twymwch lan, a mae'n dod nôl fel yna. Digon o fel, hwn sy'n mynd i rhoi y blas a'r melistra. Wedyn y cnau. Wedyn y brigyll. Dyma pam chi'n cynnig mewn 2 funud, achos fi wedi paratoi. Ond mae'n rhwydd, achos chi moyn paratoi popeth o flaen llaw, wedyn mae'n cymryd yr amser mas o'r broses. Rolio fe lan, so maen nhw fel rhyw fath o Chelsea buns. O, fi joio Chelsea buns hefyd.
A wedyn, Dy gormod ar yna. a eisiau tin ar ôl ni ddim yma. Tin wedi uro, felly bach o olew yn gwylod y tin, neu fydd e yn stico. A wedyn, gyda cilleth fach siarp, na gyd ni'n mynd i wneud, yw torri cilchod. A chi'n gallu gweld y patrwn fyna yn barod. Dod i'r rhain yn y tin, na i ddim cario ymlaen, os fi'n gwybod taw eiliadau sydd dyn ni ar ôl. O, what a thing, Lisa, ti'n ar ôl da. coginio, O, drychar hwnna. dyma ni, a to mwyn neu nhw fel wedys ti gyda'n sticky buns, bach o fel dros y top. Mel ar y top hefyd, ie? Mel ar y top, a wedyn, o, chymod beth, sy'n platau gyda fi. O, perfecto. Son i ffysi. Fe rai fi just estyn nhw chi. Dyna ni, a mae'r hynna wedi wneud. Waw. Yr ail ddiwrnod, torrwch nhw trwy'r canol, tostiwch nhw, dan nhw'n hyfryd gyda bach o fenyn. O, Lisa. Sticky nice o fyd, Ti wedi gweld y pecans fe mwyn ala, ti eisiau meddwl, o, dwi'n bitod. Pam dwi wedi mynd ar y drocho. Lisa, diolch yn Diolch, galon i Lisa, chi. fel arfer. Gwych. Dyna ni am wythnos arall de, bobl. Does dim heno oherwydd gêm rygbi Gaerdydd yn erbyn Benetton. Ie, ond ni'n dau sy'n ôl. Ie. Am 2 o'r gloch, cofiwch, ar Prynhawn da. 2 o'r gloch dy llun, ond dilyn y newyddion ar tywydd nesaf, mwy o'r giro. Mwynhewch y penwythnos bawb. Prawn da i chi. Prawn da.